pini nangji alam saidelo. Lasi non abangke Doctor Dhorom Sing Teron Lammetpu, Director, Center for Karbi Studies, alangli ahin pen karjulongji alamthe abangke Karbi phurkimo ketokji abidi lapen atovar. Lasi alangli mo pen lo neliphan nangkarjume, minute ko-an apor neliphan neli piji pu. Ladak kejong ke minute 25 pusi kejong. Seta baji 2 pen ako sai angdeng dothupo pusi alangliphan neli meiphu anghoi pen minute 15 ansi apor pi-ik chotpo, ning oi-epin pensi alangli ta nangchedondunpo pusi choningri-iklo. Kardom ke lapen ke dak kachetong dais along kedo resource person atum aphan. Dei, apor neli minute 15 apot. Dak lang. Dak lang lo dei. Karbi aphurkimo ketokji koson. Abidi lapen atovar. Lasi labang neli thanthelo, athe abidi ta anuttin along ta do. Atovar ta anuttin along ta do pusi matha le tokte. Hala eson. Eson abangke kopilo phurkimo, lapen phurkimo kopilo kali pu abang. Athe itum abangke ketok an phurkimo puchitin la. Tumi tumi dikta, lasi phurkimo ke kedamtang alam. Kedamtang alam. Kiphur lo pulote, akemen thu ta dopo, akemen ai ta dopo, akemen thu ta dopo. Kali ma ma? Kiphur tang ahormu pulote akan phing kelok lelo mati. Korane ke phurchet ta dopo, korane ke chimengpet ta dopo, korane ke achet chilong chot, aphu dopo, abang, abang dopo, akeng dopo. Lasi laso kangthun nangji abang. Helo phurkimo pusi ilitum lammet amei pen tong kirlone matong kirlone. Sa phurkimo history pu ilitum kipudam ke lahelo. Lasi ilitum along ke bang bang scholar atum bang aphu ke phurkimo pu abang ke reconstruction of the past. Past, kedamtang alam. Lapen kedamtang alam pusita kopilo phurkimo kali, pulo pulote, esor abang ke phurkimo kali pu abang ke, tomo, tomi, bang bang pu folklore, fairy tales, lahai, tomo, tomi, lunbarim, lambarim, itum lake pupu he. Hala abang ke history kali pusi bang pu. Lasi itum abang ke kedamtang alam kachetok dun lapu pen chethan lo ke. Itum laso abang kopipi ma kedamtang alam ta kephotang alam, itum photang alam saide mati. Seta lahai alam abang ke itum abang ke cheteng ne lapu tokdunde. Aken non aphi abang ke nangtum mungthi ka, nangli journalist kali. Ketang ni. Ta history ke laso aman me. Tok vek nai. Lapen phurkimo kopilo kali. Phurkimo pu kali pu abang ke isi instance neli pipo. La abang ke Bishnu Rabha pu asarbura ningje kanglo, Karbi Anglong Ohomor Columbus. An juga itum Karbi atum tong an ave an ta non ramai ramai along kedo abang khotum an ta Columbus pusi ketong. Komatlo Columbus? Columbus ke khei sobar pamir lap nang America along Columbus pu amonit pulote nangtum theklongji ningkan 10 aphrang Black Lives Matter pu labangso isi bahari movement thurdunlo. Haladak Columbus pen kachepho akumlin do-an kepalangno pulo dak kopi apot. Laso Columbus ajoine si pulo dak khei si dun dun. Halaso alam ketok ahut Bishnu Rabha laso alam chinine. Kata isi pulo Columbus dunbom la. This is not history. Lapen adun thutura. Columbus pulo itum aphan ke Austric language ningje atum. Kalang ma itum. Kalang ma. Te chini lor nek bisi ante ko umbom lang. Itum ke Tibeto Burman akhei along si kedo. Tibeto Burman a group along si kedo. La chini lor ta itum abang ke Columbus ke, Ohomor Columbus, Miki Rongol, laso along, mangkute lim chikrong umbom lang. Lapen kalilang, Mikir, lasi pen la, mehai, Longsing Bey abang pulo. Mikir Association pu akaprek cheseng lo, latum ta kangsir loklo. Itum ke Israel aso, itum ke Jew aso pusi kachekrong dun hala lang ta keningje dun. Muhe ta keningje dun, pusi nangli ta nangji dun lo la. Kethe kali kali ke. Alamthe nang kopilo. Mikir pu abang ke, ahok atum chipu ahe, itum aphan kopi pusi Mikir pu itum aphan nangpu ma. Hala ta Gunabhiram Barua pu amonit nangtum amen arjulonglo. Ohom Buronji pu 1884 aningkan si ketok. Laso Gunabhiram Barua ketok kopilo. Mikir pu abang ke morkot, Sanskrit alamthe pensi kevang. Morkot pu abang ke kesa, mangso, khua, raikho, probritir manu pusi ketok. Mikir pu dadi. Oke vai kecho atum. Halaso Mikir pu abang non abang ke nahok achetok ai. Mikir hoto to bhal tu. Columbus to bhal tu. Columbus to আপোনালোকক সন্মান যাচিছে। Columbus এইটো উপাধিটো ল'ব লাগে। Ne si kroithelo, nephan Columbus nangpuri noi, nephan ne si punane lama je. Neli men si doktor. Dhorom Sing Teron ne. Labang ke areng lo tumi pu workshop proses si, ingkung workshop si dunai. Nangpo kya? Rajkumar ha, kan sani lang pon lo ina lo, kethe po ketha bu ke lage. Kethan nangpo lam chot, lasi adusi lam bejai ke bang, sini bana tang lo. La, neliphan ladak nangketang pen neli kaningjeji, so, neli bang paprek chai po laso abang ke neli ke chisi ke abang ke Karbi, lapen Karbi alam pusi pulo. Karbi kopilo, pulote ilitum kadokave chini, ili methang aphan ilitum kechipu abang ke, bang akhei atum aphan, ilitum bang akhei atum ilitum aphan kopi ma nangpu alam ta, penang an mo Teron sir ta paklanglo, nangpinrem pen nangpu ta do, akeme pen nangpu ta do, haladak neli ke tali dam, penang an do kedo, do seta than phui phui po. Ilitum ke Karbi pusi kechipu ke non pini penap alam kali. Lasi hala tani pe pen penap atum ke la Mikir atum ke Karbi pusi kechipu ke penang pen ningkan kiet si dolang pu. Bonta Gunabhiram Barua mo pen le la ahi inang la oke bai chore por kitab along ke lake ha 1824 ningkan tiga pen lama hala. Aru pinang kep pen pinang parang ko ada biar. Lasi lahai alam do, lasi ilitum abang ke Karbi ji pulo, Mikir so kitab along ke latum aphan arleng, men in general pu, Mikir ke ahom atum si ke-ir pu. Chan neli tali pen kelong abang ke Mikir pulote Tibeto Burman alamthe ahok kat pen ke. Seta nangke-ir abang jok non Mikir pu kipu dam ke lason aphan lo, todun muda. Hello, Phijeng, Thabetan ko abang hello, Khojongthor ko abang hello. Lahai nangthan dak tete, Thurkrang abang hello, nangthan tete. Ne lama Karbi atum ta lasi chichak chede, Mikir pu nangpuri pu. To, janon, non abang ke, lake Karbi atum aphan komat kopisi nang komat laso alam abang ta penang an do, kangtung do, seta non apor ton eklo, non abang ke ilitum alam kopi ma laso abang le, jaso chethan nang. Ilitum alam a-ot adur, ilitum a-characteristics. A-ot adur pulote kahen non atum dam jui, lapuson abang mata ili, ute lam ke kelong ke kelong neli ta. Lasi, laso ilitum alam kopi ma pucha, lote, ladak ilitum alam abang katarlip ke abang atum dopik. Dopik abang pen seta ladak ketok kelang pen kepaklang do-o pakleng chet. Tangte ata jum chot lapuson si manji alang ke America asor Boston, piso ke dak Arunachal, alang ni Bangladesh, ala Mark W Post abang ke Hala Wikipedia along ketok abang ke mark doubly close abang ke tok nai nai tok nong la pusi pu seta kali laso neli hala aphan nelitum along research ke abang lingda pen chingvai pamelo. Mark doubly close kopisi ketok ma ke ladak nangpaklanglo arjan ta do. Ilitum arlo ke hala aphan la Bradley ketok kang asonsi abang arjan pen nangpaklang pame ingthim lim alo. Lapuson. Lasonsi ilitum aphan Karbi alam abang ekethek longlo, konat arum pensi kevang ma, konat arum pensi kevang ma. Lalo, anke laso aphi abang ke, mo pen, Teron sir ta pulo, ketok pacheton nangji pulo, te ilitum kamatha nangji adim do, kechengsi abang ke ilitum ke methang adak ave, script ave, ave pusi Roman adak pensi en nang, Roman adak en nang, lapen le ketok pachok nang pusi ilitum chekeng lo apot ladak abang ke kaningje wala lo be. Komat ne jongsi pini nangpachok voi voi pulote labang ke chokchelo. Lasi ahokpet alam abang ke methang amat, kamunthi pen kapaklang adak abangsi ilitum kenangji sa adak an ilitum chirun un-elo. Lapu pulote erong athengpi ilitum echoklo, laso athengpi non kepangphar, kepathe aporsi. Mikir puta nangtum lasonsi kipu. Anke halaso 1884 mane kopilo lake 19th century. Icheng. Laso Bonam Biram Borua kipu pilo. Latum ke Karbi pusi kipu. Lapen latum ke Dumuria havarsi kedo pusi hoda ketok. Lang nangtum korma. Ohom Prokason Porishod alongsi labangso lo paklang. Lasi hoda kepu abang ke lapu helo. Karbi pusi kipu pu chinilo ta Mikir pu punang latum ba. Lapen Karbi pu lapen ba. Karbi pu ta kroiba. Pu pen kesan angsol. Hala ta Sanskrit pensi kevang pu ta. Karbi pu alamthe abang ke Sanskrit pensi kevang. Lasi latum ke Karbi pusi kipu. Dumuria alongsi kedo seta latum ke Mikir pu latum punang. Nangli kroi. Lake history kali. This is not history. Lapen dia pen neli paklanglo, inut arlo nai. Theleng aphan karkli, hini aphan karkli, cuma pensi kecharlidun. La angbong thanphli ta, aphu ta ave, ami ta ave, aji ta ave, akeng ta ave alam neli. Lasi neli pu abang ke alamthe ke sonhelo. Ilitum api apo ason do nangji. Lahelo, mame tokdetlo pulote laso abang kangsir dun ma, la chok ma chokche ma, itum Karbi atum an, lahelo itum aphu kimo lo pu itum chikrong dun nangji ma, chikrong nangne ma. Laso abang ilitum isi, api apo ason dun nangji. Lasi bang Indigenous Research Protocol pusi ahormu do. Nai long pen mame non ta jola Phangcho song do. Ong Phangcho, Ong Ramsing Phangcho. Nangli kejat amonit ketok chokchepi. Nangliphan paklangkle. Ne lasonsi toklo, nangliphan paklangkle. Nangli arjan pilo ajat lo, nangli men pen nang tok. Laso amonit kitam namdetlo neli. Kopisi ketok laso amonit. Lasi komatne ilitum alun atomo ponsi purkimo tame tame ketok dam pulo pulote that person is responsible. Itum hana paklang thuna la. Ladak ne ketok. Choklo ma? Chokche pulote kodak ko chokche. Choklo pulote kono kechok. Lason dopik. Chuman kan pulote kono kedi. B N Bordoloi, Tribal Research Institute, ahuri si director. Theklong pulote chuman kan pulo he. Theklong lelang pulote theklong dino. Theklonglo pulote lang lang lang. Laso amonit, chuman kan pulo to. Dokmoka, Haberon Karong si bangon. Inut bak a-Karbi aphan ta amen tok di, ne laso ahavar si kevang, laso arong si ne chuman kan kelang dun, laso hem si chuman kan kedo, amuk, amuk, amuk amonit si nephan chuman kan amuk ta than pu. Acknowledgement do nangji ma? Do nangji ma do nangji? Nangli lang neli hala me, Longsing Bey along kepon alungan, amuk ke, amuk ke laso alam nangthan dun ba lahan. Amuk ne si ne chingki, alangli pu lapu helo. Puve nai labang ke. Non itum along ahormu ke pokan langsung. Lasi labangso research protocol abang itum lameraman punon, KSA punon, ba komat aphan latum, Karbi Culture Society punon, ma non neli dak ne organization aso su do. Laso abang, laso research protocol abang ilitum chirim thipsi komat ma kevang, Desu report. Report ne ladak. Research ri pule kali. Research lo pulote aron teng research lo, aron teng punon. Pu labangso aron abang ave pulote itum apor kimo kivir. Mame Columbus nangkok ta ili ne gurin ba. Itum ke emere ta Columbus pusi chir dundun. Itum ahok sile British atum ba atum tik kali nangpacholo. Amen ta kania pada chir dun nai la. Lason thai alam mati. Lasi munthi pamela. Lasi la-an ke kolosi history ma, kolosi history kali ma. Labang pangthek nai. Lapen history ketok aphan itum angbong isi mesen la, neli ke laso abangsi non lapen amei atum non nangtum aphan choningri kai ke lapen lo. Labangso abang ilitum laso research protocol abang semarsi kevang ma aling ta hedi. Neli le tohon, nang le tohon, amei le tohon. Labangso ahormu abang ke ilong kangsai dun dunai. Komatlo labangso peren muri cheplang. Neli le ke. Seta nelitum ason son. Amonit ta ahut pen ahut, avek kevur dun amonit inut dak do nai pusi, nangdodun chok. Pu abang nangkota non. Lamera Maya abang president abang nang ne secretary abang ni. Seta labang ke anuttin ta jongsi phurkimo abang ke ahoksi, do nai pulote labangso alam abang ke itum munthi non la. Pini ason son alongsi itum chekroi jana. Kali pulote, aning hang Mikir Association, itum ne jiwa so. They are going in one direction. Huame pa pulo, jo, cuma atum alongsi charli dun lapu lapu itum ne hi ban chegar do. Lalu. Ha British atum ketok tekan ta lason. Ha American missionaries atum ketok tekan lason. Itum ke kangting aso. Arnam chinine, arnam chinine. Itum aphan laso ketok an ke itum aphan ke angsai abang bilang nungkula. Laso pasi non atum. Ahormu abang ke pini ason son ke chingvai nang pammi nai bolu. Neli lasi Lamera Maya asor aphan ta muta, jak alam ke paklang del. Seminar laso kali. Seminar abang ke exclusive ke, ahormu masi exclusive lo lagi. Anuttin ke, a reference seminar ke kan nang gitu lo. Nang, Gunabhiram Barua ketok, lalu lalu ke nilong ke, ningje pen pen ke, alo chevar ke, oh, ladak laso si ketok, ke nang tulis tulis. Lasi this is exclusive, this is elite. Lasi labangso ahormu abang neli ke lalo. Chuningri kangni abang ke non new president secretary atum duet lo nangtum. Lasi laso committee abang itum laso research protocol abang semar pamera bang pak le semar president Facebook along klangnon, YouTube along klangnon, Instagram along klangnon. Nahok platform along. Facebook along klangnon, YouTube along klangnon, Instagram along klangnon. Nahok platform along klangnon. Anything to do with Karbi history will have to abide by this research protocol. Pu labangso abang itum chedon singme. Lahan, kardom. Nehru. Teron sir ke hai. Amethang si neliphan thok la minute 15 ta avelang, minute 4 jumchet lang, seta alangli pajut koklo, lasi pajut kok setame alang kethan abang ke achu alam ahok lo. Lasi choro lo nelitum Lamera Amei non ephrang kevangji lang along kosonsi sai beng de ponai ma, kikhan ponai ma, aputhak ta epare tekang, emum tekang lo, lasi alangliphan kurvangthu pajirlo. Lasi non adunthu abang lamthe arju pon thu ik sunang. Lasi monit atum ke kerengji aphan lapen common abang ke monit atum pangthek ko mena anthropologist atum abang ke monit ke basically abang ke all human beings are Homo sapien. Lasi aphi abang Homo sapien si race nangklanglo, aja nangklanglo. Race pen ke laso race ta nonke chiphi bomlo. Itum ke racially itum ke Mongolian pusi pulo mati. Seta non abang ke itum abang ke theklonglo. Monit atum a civilization abang adu chiphi bomlo. Nonke national group. We are Indian. Nationality, we are Indian. National group, linguistic group, religious group, Group lake race pen thang relation ave lake. Lasi ilitum abangke piju piju pen Karbi atum abangke pura keklem kedam kado kikhi kedak kardom katendang lo kado non puta itum abangke pura hako ateng. Mane pudam-elo pulo tangte primitive ason nang. Karbi atum history puke, history era pulo tangte British ahut chot mati, laso aphrang ke la British atum la Yandabo, jasemet ke Yandabo Treaty 1826, laso aphrang ke Karbi atum ke prehistory lo. Piju piju pen non abangke pulit hala 16, 17 century ahut abangke dhorom aron pensi khei aphan ke, hamphang aphan ke kachari. Political kali, ta non ke 21st century, 20th century, 18th century atum pen ke piju piju pen Ohomia atum pulo rajniti hoise somajor charita shokti. Pirthe ke everything is politics. Neli electoral politics alam neli kali. Politics alam ko, mane ta avoid un-elo. Politics ma ke neli ke, chekak un-elo. Constitution alam political, mama majority lasonsi charli ko India ko, mama ke latum pima alam somar tangka nangpi-o pulote cholongpo, nangpi-o pulote cholongledetpo. Everything is decided by the political power. Political je Congress, lasi non akai abangke, ajat ta politics lo, khei chong do ta, behind the study plan lake political incident, political. Lasi lason thaksi, pirthe ta abangke itum, langdamlo pulo tangte, jutang ke hako pen non an jutang langlo pulo tangte, monit atum a-civilization, the stage of culture. Non an abangke theklonglo he, 17th century along, aphrang ke prehistory akai, history chejor un-e akai ahut Karbi atum kosonsi kedo ma, kecho ma, kelun ma, kekan ma puke. A-record ave tok atokte, seta aphi abangke 17, 16th century aphi abangke, menang anak social scientist atum, menang anak cultural anthropologist atum chingvai sailo. Lasi aphi abangke piju piju dhorom aron pulo tangte, hala, ba monit atum a-civilization pulote non an abangke ingdeng kethom lo. First ke savagery. Lake ilitum ta social studies ko belong mati savagery, boinnota. Savagery hasi marat api lo. Lasi marat api pen ilitum nangchethak lo monit atum. Nangchethak kopilo, athe marat api atum ke alam ave, aki ave, ajutang ave. Monit ke ajutang do. Seta marat api ke society do. A-society do, marat api atum ke. Atoi atum ke atum. Ahu atoi do kami a-society do atum ta. Seta latum ke ajutang ave, alam ave, aki ave, ajutang ave. Cheron adim ave, lake nepo, lake nepai, lake nephu, latum ke laso culture abangke ave. Monit abangke, lake monit a-brain. Jontu a-brain pen monit a-brain nang develop che. La anta chimpanzee atum a-brain ong pu he. Athe monit pen choi de abangke latum abangke, itum iri hongthom asi keklem kedam choi ke. Halatum ke hongthom ne ko ani tu. Kichiki pini ta soi de masi monit pen choi de. Laso. Ilitum ta la Assamese atum ason thot si Sibsagoria abangsi written language, likhito bhakha abang kedeng asonsi ilitum sitame la kaningje adang kethek aduthek abang ke-ong labangso alam abangsi ketok alam apun abang ke ilitum deng nangji. Lapen ke Lammet Amei pen sitame labang ke hala 2007 aningkan language policy pu kapeklang do, hala dak ta kopiloma la Karbi Rongkhang a-variation abang, Rongkhang alam abangsi apun pu kedeng, lapen laso atengsi University of Oregon pen inut research scholar Linda Conrad kevang ahut sita Karbi Lammet Amei pen cherapsi halabangso alam abangsi la kiri katarlip kadokave ta hadak abangsi lasi atiri ke. Lasi kechengsi abangke la selection lo, lake laisi deng nangkok ilitum labangso kedeng nangkok abangke, Kamrup asor alam abang kechokche, Bhoi asor kaningje alam abang kechokche, Chinthong asor kaningje alam abang kechokche pu halaso abang kali. Ke ilitum keklem nangkok abangke kopiloma la ketok alam abangke apun isi do nangji apot. Lapen non ateng pulote ilitum tokjampo language teacher bang 600 do sitame lake krong 600 lo kethanpo osomar. Lasi halaso abang kalidet nai. Lasi laso atengsi neli lo kadokave abang laso aphi le laso alam aputhak kiri katarlip kethek kiri atum ito ateng ke la isi chingvai nangji ilitum. Lapen ke lake Karbi Lammet Amei abang ke Rongkhang a-variant abangsi denglo. Lapen ilitum kadokave Karbi Anglong arat, Karbi arat sitame labangsi deng nangpo ta labangso alam laso aphan neli pudam kali, Kamrup asor alam ke Karbi alam kali. Hala Chinthong asor kaningje alam ke Karbi alam kali. Pu Kamrup Rongkhang Bhoi atum alam kaningje abang ke lake Karbi alam kali. Pu hala ta Karbi alam lo. Lapen laso standard abang ke kaita ketok alongsi, ketok kelang alongsi thuji. Kaningje isivet kali, ejatvet kali. Ilitum ke Karbi abhaven lote A E I O U pho pusi, puta la kali. A E I O U ke Roman script along vowel letters yo. Karbi alam along laso vowel ase kedo-an ke la mekho pensi pechok nangpo. Lasi ilitum chini nai ke phoneme pulote ilitum si lam kasam pule pudet ra ison alam along lamthe kedo-an nangkeplangji ase atum abang aphansi kopilo ma kipu phoneme. Lasi lam kasam pule pudet ta chok, lamthe kasam pule pudet ta chok, ate se kasam pule pudet ta chok, la kasam adak pensi nangkeplangji. Halake ilitum eno pen karjulong abang. Halaso ase aphan ketok ini pulote halake alphabet nangpo, halake ilitum emek pen theklong nang. Jo laso abang ilitum lang nang. Lasi dak ke neli akaprek damvelo, laso ingdeng isi abang ke la F U W X lapen Z, la mekho seta ilitum aphan nangpo, kenangpo ke adim abang ke kopilo keram kerong alamthe, monit amen, dingklong amen, halabang adet pen nangkeplang ason amung amen. Hala hui along abang ke laso abang en nangpo abang pen en bini abang ta lasonsi ketok. Lasi apor kadokave alam dokok apor, mo apor mesen ahut ilitum. Lasi non kijutlo, lasi la kijut along meiphu ahin pen ethe thini. Pethi hek, pejum hek pen ipo. Neli alam le chinghon chena. Karbi Lammet Amei 33 angdeng Volongkom Aji along kepaman kong pini nithom arni nangkechok ahut penang adap pen kekhi kekhat ponbom kejong ponmek sai angdeng along Krungsai Amei pu labangso amei along ardi dojot pen ilitum aphan non ephrang kevangjilang along koson pensi kekhi nangji, kekhan nangji, kopusi kemeji, kopusi kechokji, lahai aputhak bidi sore ikethan ikemum abangphu man kedo Sangpi Phulmoti Teronpi akehaipi, lun barim lam barim aputhak ikethan ikemum akehai Kolomsing Ingti sir akehai. Lason thakthaksi ove kimi atum lapen ke abarim atum apharman lun barim lapen ke akimi alun ketok along kopuson adichi pensi lun lam karju lapen kelun along setame eno chedengdeng pen karju ning pangsam do thekjima, lahai lapen ke Doctor Dharam Sing Teron akehai, lapen ke Lammet Amei abarim ameiphu Sir Khorsing Teron, lapen ke Secretary so akehai. Neli Alangli kardom pajirlo. Alanglitum la-an apor, non ahut ke kedorepik methang methang asai keklem kedam nangji do-o sitame itum pensi alanglitum nangchetongdun, lapen mesen mesen alamthe itum aphan than imum tekanglo. Lasi alanglitum kethan kemum along akle kapachidun pu aphan amerlo neli mei alam pu alamthe kethanji abangke ahin pen alamthe. Akle kapachidun lata pachidun-o thekthe pu harlemdun pisu pisa lasi, hala alam aputhak